Туэ Герд лыдӟонъёсты Удмурт Кенеш нырысьсэ выль амалэн, интернет-герӟет пыр радъяз. Пумиськонэз Кузебай Гердлэн улонысьтыз но творчествоысьтыз выль бамъёсызлы сӥзизы. Асьмеос ортчытъяськом Герд лыдӟонъёс котькуд аре, сӥлы карыса, буре вайыса асьме туж данъяськымон удмурт воргоронэз, Кузебай Гердэз, солы сӥзьыса милям юнматэмын йӧскалык премимы но. И вот Герд лыдӟонъёс со нимысьтыз, шуом, сыӵе луонлык эшшо но эшшо эскерыны солэсь творчествозэ, улон сюрессэ, выль но выль, шуом, интыоссэ. Котырес ӝӧк сьӧрын трос ик адями ӧвӧл, но интернет-герӟетлы луыса ужрад борды итӥськизы улосчиосмы сяна Мускоысь, Финляндиысь, Эстониысь но Венгриысь тодосчиос. Кузебай Герд со быдэс дунне понна значимой фигура, соин ик финнъёслы но, венгеръёслы но вазиськем бере соос шуизы: одно ик та темаен мон тунсыкъяськисько, но мар ке но выльзэ вераме потэ. Соос Кузебай Гердлэн наука, кылбурет, этнография но мукет удысъёсын тыршемез сярысь веразы. Пӧлазы Эстониысь Ева Тулус, со Гердлэн театр бордын ужамез сярысь ивортӥз. Ваньмыз дышемын, выль уж кылдэ ке, Герд одно ик пыриське. Со котькытын мылокыдо, театр удысын но. Уката ик театр удысын но. Герд сцена адями луэм. Кузебай Гердлы туэ вордскем дырысеныз 123 арес тырмысал. Сомында дыр ортчыса но тодосчиос удмурт шаермылэн дано пиез сярысь выль иворъёсты шараяло. Уноез шедьтонъёс али Ижкарын Кузебай Герд нимо музейын утисько. Узырлыксэс музейын ужасьёс Герд лыдӟонъёсын видеоэкскурсия пыр возьматӥзы. Шедьтэмын вал солэн крезьчи книгаосыз. Со туж ичи экземплярен, одӥгез Будапештын, одӥгез Хельсинкиын, одӥгез татын, вот, куинь-ньыль экземпляр гинэ. Озьы ик Москваысь шедьтэмын вал солэн экспедициосы ветлэм сюсь валикъёсыз, кудъёсаз, одӥгаз соос пӧлын вал шедьтэмын Гердлэн куараез. Нош самой бадӟым шедьтонъёс Кузебай Гердлэн творчествояз кылбуръёсыз бордын, пусъё тодосчиос. Соослэн мур пуштроссы аръёс ортчемъя котькуд выль эскерисьлы выль сямен усьтӥсько. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».